Penang arje keding pen neli nangtum along cheklang longledetlo. Bonta pini neli ako YouTube hoi pen neli nangtum angno kacheklang thu long ke Arnam akangjinso lapen alangli akanghonlo. Lasi neli nanglitum neli lam le karju kali, la neli kroi pame, bonta nangtum Arnam si arjulo, lapen neli ning kethe lake lahenlo je, lapen Arnam aphan kerut lahenlo je, nanglitum arni arni si labangso alam karju pen nangtum methang methang Christian achethe anatthu, karjong anatthu kachepathe lapen kachepangtang prumbomlo pusi neli kroilo. Lasi pini neli puthot nanglitum aphan akero kepithu lahenlo, nangtum sangsedet pen kaiketa labangso channel kelang apotsi nanglitum kachiniji lapen nangtum methang achethe, karjong achethe pame ponji aphan ning kehang pen kelang apotsi nangtum along Arnam hirjume pedonang lapen neli nangtum aphan akero ta pi parpiklo. Lasi pini puthot neli nangtum aphan Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajirthu pen neli nangtum pen kethanji alam neli ingpu ponpo. Pini nangtum pen neli kethan rapji alam ke asat kelang. Nangtum chini tahai, chini tahai neli ke school do, neli school run bom. Lapen neli school along nelitum first batch matric a batch atum aphan asat kelang le aphrang neli pulo. Kacharli peme atum ke, lapen angthek dut atum ke, kabor-i atum ke, lapen alangli kacharli anatthu amethang akitap along pen kachelang pen amethang a teacher atum aphan akarju, atum alam ateng pen keklem atum ke pass vekji. Lasi nelitum along first batch bang kre-isi anbak do, lasi latum aphan netum 100% netum papass-etlo, lasi neli pulo, Arnam aphan kaphere atum ke asat kelang ta hai vekji. Lasi halaso osomar atum un-etlo, lasi api apo ta ning arong, lapen kethan ta ning arong, neli methang ta ning arong, lapen kado ta ning arong. Pi apot ma asat pen haidet tanglo. Pini thik lason thaksi neli nangtum pen labangso asat alam kachethanji aphansi neli nangtum aphan, nangtum athengno neli paklang thulo. Asat ke kopi aphan lo ma, itum karjong anatthu pen. Mo ke neli ok anatthu pensi nangtum aphan thanlo, pi apot ma osomar atum porhi pameme te halaso asat kelang ke hai un-e. A teacher atum alam kroikre, ape apo alam kroikre te porhi hedetpo, porhi hedet te la pass un-e. Thik lason thaksi pirthe karjong aphan asat dopik, karjong Christian achethe aphan asat dopik, labangso asat kelang pen itum kejokji atovar itum chechini pame nangji. Lapen labangso asat konat pensi kevang ma, lata chechini pame nangji. Soitan ke anuttin a Christian atum aphan ta asat kelang pensi katengkheng akam klemlo. Nangliphan nangkatengkheng ke asat pen henlo. Lake Soitan akapathik kemang, Soitan kapathik kemang akamlo. Lasi kekroi atum an ke labangso alangli kemang kapathik akam heihei pen itum chere vek nangji. Itum aphan lapensi ipamosoi si itum aphan pap keklemji. Lapen pap anam ke kithi pusi hastro along itum aphan than pame tanglo. Lake ilitum aphan, ilitum ahotur atum katengkhengji aphan ke-en ajotonlo, isi ke asatlo. La asat lake Soitan ajotonlo. Laso asat kelang ahut nangli matha pamemepin, porhi pamemepin, Arnam alam chinepin pen pulote keklo joi muchot. Osomar atum kitap porhi hete exam ke failji, 100% chance dokok fail detji. Ilitum laso alam heihei ke itum chinivek nangji. Asat ke chinivek nangji. Laso pen ajok Soitan kapachobei pen ekeberji. Soitan ke lason asat pensi itum ekeberji, aber kachibiji asoi alangli klem. Lasi labangso asoi kedeng detdetji aphan nangli lapen neli klemvek nangji. Halabangso asat dopik, halaso asat pen itum kejokji aphan itum keklem nangji akam dopik. Pen pulo chelang nangji osomar atum puri kapass pe. Thik lason thaksi nangli lapen neli Arnam alam pen jongsi itum chepaklong longle te halabangso asat pen kekloji ke joike. Pini neli nanglitum aphan Soitan komatlo, alangli osomar atum komatlo, labangso alamsi nanglitum aphan neli nangkapachiniji aphansi neli ning hanglo. Lasi aphrangsi abangke Soitan komatlo pulotangte alangli ke kachobei abang pusi pu. John angdengpi 8 angdengso 44 along pulo, hadak kipu ke lahenlo, kachobei, kecheng pen kachobei abang. Alangli ke Eve aphan chobeilo, chobeisi pap paklemlo. Pap paklemsi Eve abang apenan aphan ta pacholonglo. Laso pen apot pap klemlo. Halabangso pen itum pirthe athak akesung keduk anta vanglo. Pi apot? Kachobei alam karju apot. Thangbak be bang kethan tap alam karju apot. Netum school along ta inut oso dolo, methang a-teacher alam arjuje si hau anu kaprek a-teacher alam karju pen exam fail det. Bonta netum school along teacher atum ke, kethan alam an karju atum an ke lake pass det. Thik ason thaksi, Eve ta Soitan alam karju pen apot asat klolo, lapen asat klosi pap klemdetlo. Lapen pap anam kethilo, kethi apotsi itum ke chepareng thekthedetlo. Pi apot ma? Kachobei alam keklo pen ajok. Pini kachobei atum, kachobei atum ke ahok ave, lake ahoklo. Mat te komat asomar pon te. Nangli chim ladak le mathanon. Nangli ansi pini arni kachobei akam klembom, ningjebom pulote nangli komat asomar. Lasi inut neli mei aron lang, alangli arleng kethe, alangli EM lo, lasi pulo ongsar, pilo mehai pu. Lasi neli pulo, nelitum ke kachobei committee dokok mehai, mama lo ko pu. Amuka ke president lo ko, amuka ke secretary lo ko, amuka banker lo ko, amuka ke advisor lo. Pu mati ko, mehai pu. Kachobei theknei atum lo ko atum ke pu. Te kachobei. Lasi pulo, lake ha kecheng ma kachobei pusi pu. Lapen la nangtum langnon, John angdengpi 8 44 along. Hini abangke, alangli ke ado heihei kedinbom abang, lapen kekoibom abang. Bang aphan kejongdun abang. Bang adai si kejongdun. De. Soitan ke kaiketa adai kejongdun. Pini nangli pen neli ta bang adai si jong, nang methang adai si jongje. Nang bang aphan si kejong ke-ong, nangli methang ke chejong ong-e. Itum lason ta itum dobomlo. Lasi kapaklang angdengpi 12:10 along ke laso alam ke pulo. Soitan abangke, narlosoni, losoni, jo pangthang tame, kaiketa pulo, amuka la Reverend Longki Bey ke heno, alangli ke sonjo, sonjo pusi arnam along dinbom lapen akoi pibom. Bonta alangli chinine, Jisu Khristo avi pen nephan chamtanglo pu ke, halabangso Soitan ke matha damde, bonta dinbom. Pini nangli pen neli jok setame arnam pen kadiya kelongtang atum, bonta Soitan ke nangtum aphan kedin, chuhet nang pap keklem ik. Bonta nangli diya chohanglo arnam aphan lapen arnam nangphan diya tanglo. Nangliphan alangli avi pen nangliphan cham pangthir tanglo. Bonta nangliphan kedin ke-o-e. Pini nangli pen neli ta bang aphan din ma dinde tangte. Nangli bang aphan, latum lason jile ko, chu, tu son tahai ko latum he. Nangli kedindun. Nang chuhet ta son mati ko pu tahai. Kalidet apot ta kalang. Kedindun ta. Kedin ke heno bostu lo. Lasi kedinlo pulote monit atum aphan akapesung itum kipi. Pi apot ma halaso monit aning keparunji aphan. Halabangso mi pachimatha thupo. Ahok tema. Nephan bang nangkelang selet, nephan lason lason aning arong avedetpo. Soitan akam ke ado kedin. Kalidet apot ta kalang. Kalang apot ta kalidet, lason kedindun aphansi pulo. Si kapaklang angdengpi 12 angdengso 10 along nanglitum labangso alam lang mate theklongpo. Soitan ke, Diabol ke, nangliphan, neliphan, kejok kelang tong aphan ke, arnam angno ke laso kedin alamsi, narlosoni, jo pangthang ta ningjedun kong. Amuka ke meme, amuka ke. Itum langdamlo nang, itum kedindam kopilo. Job aphan langdamlo nang, alangphan arnam angno ke kedindam. Nangli rapdun ret polo pusi pudam. Pupite lake ne bengdun etpo ke pusi alangli kedindam. Number thom abangke alangli ke kapamanghu abang. Kapamanghu abang. Kapaklang angdengpi 12:9 along nangli pen neli lang thenglo, alangli kapamanghu abang. Monit atum pamanghu. Kapamanghu thap, kapamanghu phru. Kethan thap, kethan phru. Kali apot ta kalang pusi kapamanghu. Lasonsi itum tomo tomi along ta theklong. Inut aso ke alangli bi chainong vi amlo, alangli pachobei, amarong thor dampak, dampak, dampak. kapachobai, kapachorai alam. Itum dak kapamanghu, muri itum kapamanghu. Jo kali apot ta kalang, kalang apot ta kali pu kipudun kapamanghu akam keklem abang alangli ke. Alangli ke asat kelang abang. Alangli ke asat kelang abang. Kaiketa asat kelang akam si keklem, lata isi ajoton do. Lasi alangli Matheus angdengpi phli angdengso 11 pen, angdengpi phli angdengso 1 pen 11 along an nangtum lang theklongpo. Jisu Khristo aphan ta alangli asat kelang alam theklongpo. Alangliphan asat kelang itum theklong. Alangliphan sonthom asat kelang do. Alangliphan ke, labang ke alangliphan ke ok anatthu, lapen lason thaksi him alam ke lake ok aphanlo, lapen lason thaksi alangli ane kechepathe aphan asat langlo, lapen alangli mek aphan ta asat langlo, paklanglo pirthe. Itum nangtum lang theklongpo Matheus angdengpi phli 1 pen 11 porhi tha nangtum. Alangli ke, Soitan ke, hi sarpo ke asat kelang abanglo. Nangliphan, neliphan asat kelang abang. Arnam ke asat langle pu ke ante. Ante komat asat nangkelang abang ke Arnam lo. Nangli bang aphan asat langri, pi apot ma lake Soitan akam lo. Dei, labang ke nangtum chimatha non. Alangli ke kachenek abang lo. Pini kachenek akam an keklem ta Arnam kali, bonta lake Soitan si chenek lo. Mane abang kekroi pulote chenek lo. Mane aphan kepesung si chenek lo. Alangli be kedunde atum abang chenek lo. Pini ta be ake-ongpi Christian atum kachenek pulo. Lasi alangli kachenek abang. Alangli kachenek abang. Akam angdengpi 10, 38 angdengso along nangtum puri non. Alangli ke kachenek akam si kaiketa keklemdun abang. Alangli ke kachenek pen ke isi ajaton ensi, alangli pesung si, halatum an puthot amethang anatthu kachevanji aphan alangli ning hanglo. Pi apot ma pirthe pini kachenek ke Christian kimi atum aphan, Jisu Khristo abang kekroi atum aphan chenek muchotlo. Lapusi along along tame itum theklong, pirthe adang along tame itum theklong, lapen asonte India adet tame itum theklong, Karbi Anglong along tame itum chetheklong. Pi apot ma kachenek, kekroi atum aphan, keme atum aphan kachenek ke do. Neli methang aphan ta kepho abang. Lapusi netum aphan ta kepesung ke klemtanglo. Christian kedun arni pen. Lake amat akam lo, Arnam akam kali. Lake Soitan akam, hi-i sarpo akam. Lapen alangli ke kekhang abang. Alangli ke akeme kekhang abang. Arnam akam keklemji aphan kekhang abang. Alangli ke dan kepi aphan kekhang abang. Alangli ke lahai hei si kekhangdun. Kapachetongredetji, kapachingrumredetji kekhang. Kachelang kavedetji kekhang. Non pini itum Christian atum ke ji asomar pulo. Bonta Christian hi angbong ta ilitum aphan kachekhang. Lason, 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 laben, laben, ben, lason, dinuson, lason, dinuson. Kachi-un-e alam heihei si paklang. Lake Arnam pen kevang ahormu kali, lake Diabol pen, hi-i sarpo pen, Soitan pensi kevang akam, kekhang akam. Kekhang akam, Arnam akam keklem ta kekhang. Arnam aphan, Arnam anong patheji aphan ta kekhang abang. Itum ladak pen chetheklonglo. Lake 1 Thessalonica angdengpi 2:18 along Paul amethang Thessalonica aphan ketok ahut labangso alam alangli pulo. Neli kevangji ning hang bonta nangkhangbom pusi pu. Neli ning hanglo pusi pu. Bonta Soitan ke nephan khanglo pusi pu. Apotsi damthekdetlo kekhang abang. 1 Thessalonica 2:18 angdengso lo. Alangli ke kangrongkong ahingho asonlo. Hingho kangrong ahut ke api do-an ta ano ta rongrangji. Lapen latum kekatji alat chiribomji. Kangrong apotsi halatum phereduk. Lason athaksi komat abang do ne kithi nangpone pusi latum chemathapo. Kangreng ahingho. Lasi Soitan ke laso akangrong abang dolo. Komat aphansi ne kecholongpo ma. Non ke alang ingrongpo, nangli cheseipo, lahai api atum ihi ihipo, anke mo komatne aphan ke alangli koppo po, korlutpo, chodetpo. Soitan ke lasonsi kam keklem. Kaningje thap, kehang pangtar thap, kapisung akam keklem thap. Lasi 1 Pitor angdengpi 5 angdengso 8 along itum theklonglo. Alangli ke tekela arje ason chepharlo thek. Alangli ke athak heno setame alangli ke me-o pu kachipu thek abang. Pini ake-ongpi Christian atum ta lasonsi chemathalo. Girja dun aret apot, edan pi aret si ne ke kechoklo lapusi patha, athak ke palok athak ke Reverend tahai me, aning arlo ke kalidet tahai me, lake athak kacheparjan chot. Lasi Jisu ke Sadducee, Pharisi atum aphan ke pulo, Jihudi aron atang, Israel atum aphan ke japo, Jihudi aron atang, Moses aron atang, kachini pameme, kethek pameme atum lo. Halatum ke aron keklem atum lo, bonta halatum aning arlo abang ke halabangso aron ave, bonta athak si keklem. Diabol atum ta, hi-i sarpo atum ta athak keklem lo. Lapen athak kete kala ason mesen cheplangpo. Bonta akeklem abang ke alangli akheno si klempo. Kachinghon korte le pengjir atum ladak itum sun nerkep an Soitan, Soitan alangli odadur alam itum theklonglo. Nangli chobei abang ma? Nangli bang ado kitin bom abang ma? Nangli bang aphan kepamanghu bom abang ma? Nangli bang aphan asat kelang abang ma? Nangli kachinek abang ma? Nangli kekhang abang ma? Nangli kangreng konghangho ason ma? Nangli athak si mesen kachikrong abang ma? Pulote dak henlo. Hi-i sarpo komatlo, Soitan komatlo, ape alangli osomar komatlo, ladak thekdaklo. Nangli halabangso along klolote, nangli ke alangli osomar lo. Nangli along ahok ave. Nangli ha kecheng pen ta ahok ave. Lapusi dak henlo Soitan osomar lapen atum lapen Soitan komatlo pulote lahelo. Asomar atum komatlo pulote lahelo. Kachobei, kachokei, kaphangno, la kadokave an, neli pini nangtum ason nerkep an Bible angdeng pen pilo. Lahai henlo. Non ke ilitum Christian asonsi ilitum aphan kehai achethe pen kedoji aphansi ephadet tanglo. Nangli ning arong nangji. Halabangso asat pen kejokji aphan, kachepahaiji aphansi nangliphan, neliphan, ilitum ephadet tanglo. Alangli itum ephadet tanglo. Ilitum Jisu Khristo pen ajok. Ilitum Jisu Khristo pen ajoksi halabangso asat an penta itum chepahai longtanglo. Hallelujah. Nangtum ning arong re ma? Jisu Khristo pen ajok. Akaprek kem kali. Nangli pen neli akehai kelong ke Jisu Khristo pen ajoksi hai longlo. Lapusi itum pirthe aphan haitanglo. Isi ajon angdengpi pho phli along pisi itum abang kethanlo. Pima Arnam asomar atum ke pirthe aphan hai un. Lapen ilitum akekroi pen ajoksi ilitum pirthe aphan haitanglo. Amen. Nangli mathatha. Nangli Jisu Khristo abang kekroi arni pen ke nangli Arnam asomarlo, Arnam asolo pusi nangli halabangso asat heihei Soitan a-ot adur pen nangli haitanglo, nonke Arnam a-ot adur si dotanglo. Jongsi nangli Arnam aso ason a-ot adur avedetlang pulote nangli halabangso Soitan asomar si nangli dobomlang. Nangli Soitan aber si dobomlang. Hini abang ke ok aphan haidettanglo. Ok aning kehang aphan haidettanglo. Itum ok aning kehang aphan ta haidettanglo. Galatia angdengpi pho angdengso krethrok along itum aphan kipu lahelo. Neli kipudam alam ke lahelo. Nanglitum karjong nangkeja ateng le kengkam chijornon. Ok aning kehang kachepaplengji aphan ke klemrinon. Jongsi nangli ok aning kehang aphan si nangli mathabomlang, klembomlang pulote nangli ke halabangso asomar bomlang. Isarpo asomar bomlang. Bonta neli nangtum aphan pulo, Jisu Khristo pen ajok itum haitanglo. Nangli kehaitang abanglo, pusi nangli kerempo. Nangli kepass tang abanglo, pusi nangli ke-fail lo. Fail, pass ante pass lo henlo. Dei, lasi nangli halabangso asat pen nangli joklongtanglo, chepahailongtanglo. Kethom abang ke hotur aphan haitanglo. Itum ahotur komatlo? Mo pen neli pulo, hi isarpo henlo, Soitan henlo, Diabol henlo. Itum ahoturlo. Itum aphan lang un-e, pi pu mo nangli pen neli Arnam arje pinak apotsi lang un-epik hangyanglo. Ephesus angdengpi throk, angdengso kre-isi, lapen angdengso krekethom along itum aphan ikipu lahenlo. Isarpo kemang akeheno akam aphan kekhang unji le Arnam nangkipi arisim an ennon. Arnam nangtum kepi arisim an ennon. Lasi mo kaheno arni ahut nanglitum karjap thip thekji aphan, lapen kadokave klemdet aphi ta karjap kachepathir thipji aphan le Arnam nangkepi arisim an ennon. Kachinghon korte lapen ingjir atum, ilitum asat pen kehaitang atum lo. Asat, bonta nangli ansi asat lo bomlang pulote, nangli Arnam asomar kali, bonta nangli kehaitang abang kali, nangli ke keremtang abang, nangli kepas abang kali, nangli ke kepher abang. Lalo kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum asat kelang along pen kachethan nangji ke, asat kelang abang ke Arnam kali, bonta asat kelang abang ke isarpo henlo, lapen asat pen kachepahaiji abang ke Jisu Khristo henlo, pi apot ma alangli haitanglo, lapen nang alangliphan kekroi atum an ke kehaitang atum lo. Arnam ahirjume nangtum ansi pidun nang. Kardom.